Kardom don marli. Pini neli puthot nangthilo neli channel la ilitum pini kethan ning alamthe abang lahenlo. PM Kisan along amatsi apply dam ma laso list kechelang laso aphuthak le chethan thu-ik nang. Lapen te kosonsi laso list along chelangde ma non 15 installment non 27 November poisa thap-ikpo pusi arjulong. Lasi kosonsi laso aphuthak kachechekji ma laso aphuthak nangthan thu nang, lasi nanglitum neli video kecheng pen kejut alam lik thor tha. Jongsi nangtum neli channel kimi lang pote neli channel like mane subscribe pi tha. Lapen te subscribe pi pote nanglitum neli lason athai video kebonai nanglitum lasi aphrang nang notification nangli aphrang po, nanglitum chelang lo aphrang po. To tangte laso video le chethan thu-ik nang. Oh, lasonsi pmkisan.gov.in pu lason search-ik pu nangtum. Search-ik pen lason vang-ikpo. Lason pu nangtum channel channel. Nanglitum neli channel kimi lang ta nanglitum subscribe tha, lapen like pi-ik tha. Lason ta thaksi nanglitum neli nangvanpi chebomji. Si nanglitum kecheng video nanglitum lang-ik tha. Neli koson son si ber nangtum lason ber-ik nang. Lasonsi angkopo athak parlo thu nangpo. Nangtum lang-ik bom oi. So dambom do nangpo, athak parlo bom nangpo. Athak parlo bom dak. La beneficiary list pu do. Lason nang do, ladak beneficiary list nangtum dak click-ik nangpo. Click pen lason chevangpo. Lason page chevang-ikpo. Lason page chevang pen state pu do dak select. State select ilitum Assam pada Assam ber-ik nangpo. Lapen district, district konat ma ilitum la cheber-ik nangpo. Ilitum district ilitum Karbi Anglong. Si Karbi Anglong dak bi-ik nangpo. Karbi Anglong dak click nang. Karbi Anglong click pen dak sub district pu dolang. Itum sub district dam ilitum Phuloni. Si dak Phuloni along ilitum click-ik nangpo. Phuloni, okay. Non la block. Block ilitum konat ma, dak ilitum chelang nangpo. Block ilitum nang Bokajan, Howraghat, Taralangso, Mipi, Lumbajong, Nilip, Rongmongve. Ilitum Samelangso pada Samelangso along click nangpo. Lapen te nang village. Ilitum village konat ma, nangtum konat ma village, lapen ke dak to-ik dolang nangtum arong konat ma. So dak la lang-ik nangpo. Nang Angjok Tokbi to, Angjok Bey to, lason mama kopipi arong ma to arong. Dak nangtum la chingvai nangpo. Lasonsi pu dambom nangtum arong ave te lasonsi pu dambom dambom-ik nangpo. Dak arong amen la ilitum Karbi arong, arong amen, dak la Samelangso block kepuri an arong amen ke dak lang-ik lapo. Lasi nangtum lasonsi ber nangpo, nangtum dam-ik bom nangpo. Pu chelang-ik bom nangtum dam-ik bom. Ilitum arong ma K alen apo, K alen si dopo. B alen la, B alen lo non kevang-ik abang ke. Lasonsi pu dambom dambom nangpo lasonsi. Pusi dambom nangpo lapusi. H alen na malo. Lasi nanglitum neli puthot chiningri thulo. Nanglitum neli video skip-ik ri, kecheng pen kejut lang-ik thor tha nanglitum. Nanglitum lang hop te nanglitum chini-ik-detpo. Ilitum rong lo mana Khoi Ingti pu, dak si click-ik lo nanglitum. Ke lapen tangla te la get report pu do dak click-ik nangpo. Ke dak amonit mama ma dak arong amen si, amonit amen si klang ma dak klang-ik nangpo. Irene Kropi tha, Akash Terang, Omphu Rongpharpi, Omphu Rongpipi tha, dak Anima Rongpharpi, dak Babu Ingti, Babu Hanse, Bidya Sing Hanse, Dimi Ingtipi tha, Dilip Terang tha, Hombari Rongpharpi tha, Homra Beypi, Joysing Hanse, Junali Terangpi tha, Kache Teronpi, Kache Teronpi banghini dokoklo, Kajok Ingtipi ta banghini dokok, Kanchon Beypi tha, Kangbura Ingti, Kiri Hanse, Kon Ingtipi, Longnit Hanse, Malen Kropi. Dom dak penang ke nelitum ta amen klang-ikdun lo. Pide Phudang Beypi tha, neli Phudang Hansepi, Rubika Ingtipi, Sarsing Terang. Lasonsi Sarsing Ingti, lasonsi dolo. Lason ta ila te nangtum bek, lasonsi nangtum chelang-ik noi. Oh, tangte nanglitum neli video kecheng pen kejut lang-ik thor lo ma. Neli koson sonsi neli nangtum nangthan ma la nanglitum lang-iklo ma, nonsi lang-iklo pulote nangmesen damlo, lapen nanglitum neli channel subscribe ta kelang chek kali, subscribe subscribe nang. Lasi chiningri-iklo nanglitum aphan, neli channel subscribe pusi, lapen subscribe pulote nanglitum neli video ke-upload abatai tin ta nanglitum changli aphrang po lasi. Nanglitum subscribe nangli video. Lapen te dome thakme damna ilitum kardom.